Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya Negri di channel Negri Bermain Anak. Oh iya teman-teman, kali ini kita membuat gambar apa ya? Kita bikin dulu seperti ini ya. Rencananya aku tuh pengen bikin burung tahu teman-teman. Kenapa aku bikin hijau-hijau seperti ini dulu? Karena aku nggak bisa nanti bikin di belakangnya, takut kecoret-coret. Karena kan aku bikinnya lewat iPad gitu teman. Ya aku bikin aja dulu di backgroundnya ini, bikin warna biru. Terus ya karena aslinya aku nggak bisa gambar teman-teman, tapi aku belajar dan mencoba aja gitu. Kalian juga harus coba ya, karena ini gampang kok bikinnya. Aku mau menggambar burung. Kalian bisa tidak menggambar burung? Gampang. Saya juga nggak bisa, tapi saya belajar. Kita bikin badannya dulu. Bikin aja bulat seperti buah mangga. Terus seperti gunung kecil, bulat lagi seperti buah mangga lagi. Setelah itu selanjutnya kita bikin patoknya atau mulutnya, kasih kakinya, jarinya sebenarnya 4 apa 3 sih teman-teman. Terus kita kasih warna putih. Nah jadi seperti ini teman. Sekarang kita warnanya terserah deh temen mau warna apa. Ini cocok loh buat kalian yang masih SD, PAUD, TK yang ingin belajar gambar itu. Ikutin aja cara seperti ini, gampang kok. Tapi kalian jangan menggunakan tangan ya. Kalau aku sih menggunakan pen gitu. Jadi kan biar kecil, karena ini nggak bisa di zoom. Nah, aku lebih suka warnanya yang cerah-cerah gitu loh. Kalau kalian sukanya warna apa? Warna cerah atau warna gelap? Yes, aku suka seperti warna pink, warna merah. Sekarang patoknya kita kasih warna coklat. Ya kalau kalian mau pengen warna hitam juga bagus, tapi aku mau coba coklat. Ini aku kasih warna pink juga, tapi pinknya nggak terlalu terang. Ya selanjutnya kita warnain lagi nih warna merah. Pelan-pelan saja biar dia nggak kecoret-coret. Selanjutnya aku mau gambar apa lagi ya nanti ya. Rencana aku sih aku kepengen gambar. Aku bingung, komen ya teman-teman, aku harus gambar apa. Yang penting kita itu belajar ya teman. Kalau kita tidak bisa, kita itu harus belajar. Kalau kita belajar, insya Allah kita pasti bisa. Percaya aja. Kasih warna kuning.
Oh ya, teman, kalian kalau di sekolah sukanya gambar apa sih? Kalian itu termasuk yang pintar gambar atau biasa aja? Ya sama seperti aku sama sekali nggak bisa gambar. Tapi aku berusaha aja. Kuncinya kita itu harus berusaha dan mau belajar ya teman adik-adik dan teman-teman. Selanjutnya kita kasih warna kakinya. Ini sebenarnya coklat ya warna kakinya. Sebenarnya aku bisa loh temen menghidupkan burung ini. Burung ini bisa terbang loh sebenarnya. Tapi nanti ya tapi dia terbangnya itu tidak pakai warna. Ya, tapi nanti deh di video berikutnya aku akan bikin burung ini supaya bisa terbang. Ya, seperti ini aja. Gampang kan? Ini itu sih teknik bagi kalian yang baru belajar banget cara menggambar. Kalau aku sih bisanya seperti ini. Kalau kalian pengen bikin apa yang kalian gambar dulu juga tidak masalah, entah itu burung atau kucing atau apalagi ya, sapi atau kambing. Setelah kalian gambar, kalian baru bikin backgroundnya ya, itu juga gak masalah sih. Tapi karena aku ini gak bisa gambar ya, jadi aku bikinnya backgroundnya dulu. Kita bikin aja seperti M nih kan, burung kecil-kecil. Udah seperti ini aja gambarnya teman-teman dan adik-adik. Kalian bisa praktekin di rumah. Oke, udah selesai. Sampai di sini aja teman-teman. Jangan lupa like, comment, and share ya. Terima kasih.